Bana b'Imana dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu, ndabaramukije kandi mu izina rya Yezu Kristu nitugire Kristu. Ndabandanya gutanga intahe ngeze ku video ya 24 canke audio ya 24 ku gice cya kabiri muri Tanzania. Video ya 23 yacitse naraheza ariko narayitanze basi. Ariko nababwira ukuntu hasesere yatujanye Burundi gutembera kugira tubone ko Burundi bumeze neza burimo amahoro, tugaruke tubwira abandi mu nkambi ko bohunguka. Rero twaragiye mu Burundi, jewe nagomba kuja Ingozi muri komine ya Mwumba, ariko bene wacu mbese abavyeyi narababwiye mu Intahe y'u Burundi aho nayahunga ko abavyeyi baciye baja kuba mu muji Ingozi. Rero bene wacu umuryango wari mu muji Ingozi, ariko papa na mama bari barapfuye. Hanyuma nyene mu muji Ingozi, kandi mu muji Ingozi niho twagomba kurara twese nabo muri hasesere, abazungu twari kumwe n'aba Tanzania bakora muri hasesere, n'abantu 10 twari twajanye mu Burundi gusura. Basi rero iyo bwaca twaca tugenda mu misozi. Ahubwo nibagiye ifoto. Rero twarageze Ingozi mu muji nyene. Jewe rero ngeze Ingozi mu muji naciye ntangura kubona biwacu kuko baba bari mu muji Ingozi ariho bakorera. Hanyuma gusa muri make ku mugoroba ihoteli twariko bene wacu baraza nyene baransura, twicara nyene tunezerewe turiko bangurira amabiya turya inyama. Rero muri hasesere baza kubona ukuntu abantu turi kumwe dusa, barabaza ngo kwaba abantu, ndababwira nti aba ni bene wacu nyene ndavuga nyene ko ari bene wacu. Hanyuma baransaba ko bodufotora, ati nta kibazo. Baradufotoye amafoto, nzoyabereka. Noneho rero na hasesere rero baduca turicarana bose turaganira ahubwo abo bene wacu nyene nabo bakira abo bo muri hasesere twari twajanye. Noneho rero baratwereka amahoteli twagomba kurarako. Hanyuma nyene bene wacu barataha, nanje ndaraho kuri hoteli. Nari mfise umwana yari afise amezi 4. Hanyuma bukeye duca tugenda gutembera mu ntara muri komine za Kiremba, kubera urumva mu ntara ya Ngozi amakomine yose hari abagenda kuyaraba, ariko byasaba ko hari igice tugendamo. Uwo munsi rero twagiye za Kiremba turahatembera basi no mu zindi komine, ariko tweho bamwe atamiryango dufiseyo tuzi ko bazotujana iwacu ku wundi munsi. Twagiye turatembera za Kiremba n'ahandi, hanyuma turagaruka mu muji Ngozi ku mugoroba, n'ubundi turarara aho nyene mu muji Ngozi. Rero umunsi wa mbere twarara aho mu muji Ngozi nyene, bo muri hasesere jendi muri hoteli yanje mu cyumba cyanje nyene nagomba kuraramo. Kandi icyumba cyanje twara abadamu 2 bafise abana. Umudamu yabafise umwana, icyumba kiwe cyaba kizimbye gusumba ibyo umuntu umwe yigenga. Hanyuma rero bene wacu rero niho baza nyene aho kuri icyo cyumba n'abasaza banje, kuko hariho abo tutari twabonanye tukiri muri hariho musazanje tutari twabonanye, basazanje 2 tutari twabonanye. Twabonanye ari uko bwagorovye turi mu byumba byacu turiko turigenga. Niho rero mwene wacu baza, hanyuma turaganira. Bene wacu rero ndababwira nti burya rero mu nkambi uba abantu
bagiye bashaka. Hariho abaja mu Bugande, hariho abashaka nabo bakagenda mu bihugu by'abazungu biteye imbere za Amerika na za Canada n'ahandi. Hariho n'abandi bahunguka bakigarukira mu Burundi. Ati rero mu nkambi umuntu wese ahitamo kuja yashaka. Afise mutoyi wanje novuga ati w'inkarashishi kabisa, no mu muryango turamwemera kuko havuye jewe nitwa ko ndi mukuru, wewe ari mu Burundi, ni nkaho ari nka mukuru mu muryango. Uwo mutoyi wanje rero arambaza ati none wewe ukaba wahise mwiki? Namubwira nti jewe je nahisemo kuzitahira. Wahisemo gutate? Ati kubera iki utahisemo kuja mu bihugu byo hanze nawe ngugende muri Amerika canke za Australia na za Canada? Namubwira nti je nabiretse ndabibona ati kubera ko ari impamvu. Kuko nari ipfujije kubikora kandi muri hasesere bari barigeze no kuba bandondera. Mugabo nyuma ndavyanka kuko ninumva ko nzihungukira. Rero hariho umwene wacu umwe yigeze kuba yaraje mu nkambi, namurondereye n'ishure yiga. Nyuma nza kumubwira nurazi ngira nzoze gusaba ubuhungira tuzogende mu bihugu byo hanze, uzoze kwiga hanze. Ariko nyuma yagiye muri vakasi, hanyuma mama arapfa, azatevye gusubira ku ishure. Mugabo araza hanyuma ambwira ati burya rero mama yarapfuye nje ndamuhamye. Hanyuma ndababara. Rero uwo mwana kubera yari nkaho nawe yari mu banyuma, nkaho yakurikirwa n'umuhungu umwe w'umuhererezi. Mu nkambi rero biragorana, bigeraho je ndamubwira ko yo kwisubirira mu Burundi agahunguka. Kwanza sije nabimubwiye. Hari mwene wacu abasore bo mu nkambi cyane cyane n'abantu b'abagabo baramubona, ugasanga bariko barazi wanje bashaka kumutwara, bashaka kumwiba. Ndababara nawe ndamubwira nti ntibikunda ko ushaka umugabo wo ngaha mu nkambi. Aba bagabo bo mu nkambi ni n'abantu b'injyajya. Nyene ndamusigurira. Byarageze rero aho nyene ndamubwira ati wopfa umutaha ugasubira mu Burundi ho kugira je nzobone washatse umugabo ngaha wo mu nkambi n'ingorane banteje n'ibibazo biri ngaha mu nkambi. Rero hageze aho twumvikana asubira mu Burundi. Vya bitekerezo vye nariko ndiyumvira kurondera dosiye ngo tuje mu bihugu byo hanze ca ndabiheba. Niho rero nabwira mwene wacu, abo bene wacu nti jewe naranashatse kubikora kubera nariko ndashaka ko uyu mutoyi wanje twoja hanze akazoza kubandanya amashuri hanze. Atariko nabonye bivuyemo nandi ca ndabiheba. Uwo mutoyi wanje carambira ngo ari kuri kijuju nani, ngo nyimba naka yarase ko mujana canke wabona yuko atari karakumvira kubyo washaka. Ati nicyo cyatumye uhinduka ukanka kuja mu bihugu byo hanze ngo ni kubera mwene wanyu. Ati mbega abo bantu uri kurabyara mwene wanyu niwe azobaronderera ubuzima canke niwe wa mama wabo uzobaronderera ubuzima? Hanyuma ndiyumvira mugaje ca nibaza niburya mwene wacu canke bene wacu bariko baranyuhura kubera amatongo n'ibyo data yaratunze bashaka kuzojya je ntatoyeko. Janibura ndababwira nti none nibasi nyimba ari uko murazompa Fabrice tujane. Baca barambwira ati kwandi byokunda. Ati yego je byokunda ndazisavye muri hasesere bo w'inkure. Uwo mutoyi wanje arambwira ngo je ndakubwire nyimba byokunda ndakwemereye kandi sinzisubirako tuzomuguha. Mugabo uzugende nawe mu bihugu byo hanze. Haleluya, amen. Jewe narashimye izo nama za mutoyi wanje kubera icyatuma avuga ati murazompa Fabrice tujane. Fabrice n'umuhererezi wacu kuri mama, mbese no kuri papa. Jewe ndi umwana wifura kuri mama, nawe ni umuhererezi kuri mama. Agirindwi ni wa mwana nababwira nahora niba mama nkajana gusenga, ni wa mwana nababwira yahora nyita ko ndi nyina muheka. Hanyuma ndavuga nto okay,
nyimba muzomumpa je nzobikora tuzogende. Barabinyemerera basi ndababwira ni rero ninasubira mu nkambi nzobisaba muri hasesere nzobabwira ati kabisa je ndakwemereye tuzojana. Rero uyo mwana uwo yitwa Fabrice yari mutoyi nyene wa twese. Abavyeyi bapfuye, papa yapfuye afise imyaka 6, hanyuma mama nawe apfa afise imyaka 8, hanyuma caregwa nabashikiwe canke batoyi banje bigorana kubera no mu muji Ngozi uri umwana utari kontororwa na papa canke ukontororwa na mama, ubuzima ntibuba bworoshe. Gusa baramwitaho nta ngorane, ariko nkinamubona gusa icyo gihe nagiye mu Burundi ndamubonye naciye ntangura kurira, ndamubonye naca nibuka mama nkibuka papa nkibuka n'ukuntu bamukunda intambara itaraba nkiri kumwe nabo, nkaca numva agahinda ko kubona. Kandi icyo gihe nari nagiye mfise n'amafaranga mukati aya mahera n'ayanaka y'uwo mwana nyene, numva kumenga no mugurira impuzu n'utundi tuntu akeneye. Rero basi rero nyuma twagiye gusura abo muri hasesere barambajije ati mbere igihe twari kumwe nabo bambaza ati rero wowe, ndababwira nti oya, intambara imaze kuba papa yaciye azagura urupangu hano mu muji Ngozi, ariko ku mavuko ni kugenda hariya anyi muri komine Mwumba toke. Rero nyuma twagiye gusura muri komine Mwumba, rero umwe hariwo bashiza umwe wese bamujana ku gatumba kahari abandi bagaca babandanya babajana ahandi. Rero hariho umwe bashize mu bice byo ku Mwumba, jewe rero nanje baca baranjana hahandi hitwa mu Kiziba, hanyuma uwundi mudamu umwe baca bamujana ahandi hantu hitwa mu Rwabiriro. Rero aho mu Kiziba hari nyene kuri centre hamwe nababwiye mu Ntahe yo mu Burundi, hariho mukuru wanje wa wundi nababwiye yitavye Imana haciye imyaka 2 yaritavye Imana 2 gutyo. Niho rero nabona nagiye abo muri hasesere rero naraberetse ati burya inzu yacu yahora yari ngaha, hariho mwene wacu, kubera abo muri hasesere abatanzania barambaje ati none gasha kuje wowe ata n'umuntu wasanga toya, ati ndahise mwene wacu mu ibi bice nyene, kuko abantu baciye baza baranampunda arako barambona bamwe baramenya. Ndababaza ati mbega wa mukuru wanje ukuntu, baratubwira ati abahajyanye reka tuze kumuhamagarira aho yoba ari hose turamurondera, naho yoba ari mu murima turamukurayo. Basi rero birababaza yo ndaberetse ati inzu y'iwacu yari ngaha byari bimeze ukuntu. Basi rero baragiye barandonderera mwene wacu, canagenda muhiriwe nayo sinobivuga ku burebure, ariko naranezerewe. Basi nyuma rero wa wundi wewe bajanye hariya mu Rwabiriro yari kumwe nabo bo muri hasesere nyene, nyuma baza bagaruka baratubwira umwanya baza kudutorera naho baza kudusanga. Kandi twabona n'abasirikare baguma batembera muri ibyo bice, kuko twari turindiwe umutekano kugira ntihagire uwo tugirira nabi. Basi rero nyuma baradutoratoye, hanyuma turasubira Ngozi. Muri make rero twaje kongera kuva mu Burundi dusubira mu makambi yo twazananye, dusubira mu makambi. Rero tugarutse mu nkambi niho nabwiye niho rero haheze imisi nagenda ku isoko, ndiko natembera ku isoko mbona umwe mu bakuru bo muri hasesere, kanamubwira nteregana akawe ati njewe ndagusaba uzompe uburenganzira bwo kuja hanze, uzompe dose yo kuja mu bihugu byo hanze. Arambwira ati Everine, kubera muri hasesere bari banzi cyane ku izina rya Everine. Everine, wewe twabonye iwanyu mwakize munezero
niki kigiriko kiratuma ushaka kugenda mu bihugu byo hanze. Cyane mubwira numva rero buriya warabonye koko iwacu twarakize kuko hari naho twaca nyene mu isoko ingozi turiko turatembera nkamwereka tibugi uyu ni musazanje ari mu kioske nziza. Hanyuma namubwiye nti rero buriya hariho basazanje babiri tudasangiye mama. Hanyuma abo dusangiye mama nabo kamwe ni gatoya ubundi arakuzeho ariko bajya awabonye tudasangiye mama ntabwo banyishimiye ko nojana abana ngo bamitongo mbane nabo. Mani mbabarire kubera hari aho narababesheye ariko kandi namwe murabizi ko abishwa bataja gutorana kwa basekuru. Rero cyane mubwira ni rero babambwiye ko imbere yuko bazomitongo nahomba ruko mpaba bana base ati none ko abana nzi ko base babihakanye uragira nzobigenze gute kuko umwana wa mbere yarazi cya kibazo ni wa mukuru wa hasesere yarazi cya kibazo cyuko wa mugabo wa mbere yihakanye umwana wa kabiri nawe yari yaramaze kumenya ko umugabo wanje bamutujije atakiri mu nkambi ndabimusigurira. Wewe rero acarambira ati Everine wowe ni wowe watevye utarabivuga ati wowe ntushobora kubura dosiye yo kugenda mu bihugu byo hanze ati ariko rero urabona ubu turi mu kwa 12 tugiye mu makonji ati rero mu mpera z'ukwa mbere cyane mu kwa kabiri uzocuza ndakugirire dosiye. Basi rero mu ntango z'ukwa kabiri naciye ngenda ndamurondera namubwira ati narinje rero unkorere ya dosiye yo kuja mu bihugu byo hanze. Arambwira ati rero wewe ndakuronderere umukobwa cyangwa umugabo bakugirire dosiye ati mbwira uwo wipfuza yo bigukorera. Ndamubwira ni jewe yaba umugabo yaba umukobwa uwo ari we wese wabona ko yonkorera dosiye ikagenda neza nta ngorane. Basi rero idosiye rero biratanguye nukuri Imana yo mu ijuru ndayishimira cyane kuko mu buzima bwanje yagizanamo abantu banyitwararika. Ntangura idosiye ari mu kwa kabiri kabisa jewe ngiye no kudondagura abo twavukanye bose nabo kwa muka atariko twese twarakundana n'ubu ndabakunda cyane kandi nabo ndazi barankunda cyane. Ibyo kubera kubavuga no kubatondekera imyaka byaba bigoye rero bimwe barambwira ati bibikuremwo ibi urabyihorera je nyene ndamenya ukuntu mpanga dosiye nabo nzovuga banyuroheye bitazoza birangora. Basi rero banambaza n'abandi bantu noshira ku idosiye ariko hariho abantu nari narashatse gushira ko ku madosiye ku idosiye ariko ntibabyiteho kubera hari ibintu mu nkambi byari byaramaze kubinjiramwo ibintu nk'ibyo. Hanyuma hariho umusazanje wo kwa data wacu nawe yarafise umugore n'abana niwe nyene naciye shira ku idosiye. Baranambwira ati ngende nzomubwire azoze bamugirira idosiye ndanka ati mutamushize ku rupapuro aho mbona ku rupapuro jendiko sishobora kuvyemera. Barambaza afise abana bangahe hanyuma ndababwira ku buryo n'imyaka namuhaye imyaka yanje ariko dushobora kuba tunganya imyaka kuko n'uwo kwa data wacu. Hanyuma nanje kandi jewe narifise umwana wanje narifise abana babiri ikande narifise yari ya 5 ndashirako n'umwana wa mugenzanje nakunda mubari wa mukebanje nababwira nyene ko ayanyanyasa canke tutavuga rumwe twaranyanyasanije twese. Imana imbabarire cyane siwe sindamusuke kwa makosa twese jewe nawe twese twarakoseranije ariko ndashima Imana twarasabanye imbabazi. Hanyuma umwana wiwe nari namushizeko hanyuma nshirako na wa mwana musazanje mwe bari bambwiye ko ninakutangura dosiye nzomushirako mugabo kubera izina ryari kwikade
hariko izina Manirakiza Diedone. Ayo n'amazina nahora nkoresha ngiye kubaruza amakade ya makanaki, nkaca numva izina rinje mu mutwe akaba ari ryo mvuga. Rero kubera iyo kade ariko uwo mwana ya Manirakiza Diedone w'imyaka 11 gutyo ndamushirako. Hanyuma ndamushira kwayo mazina basi. Rero nandikisha abantu 5. Hanyuma nyuma naragenda rondera wa musaza ndewo kwa data wacu ndabimubwira ibintu ingene bimeze. Nyuma muri hasesere barantumako. Hanyuma ndagenda n'ubundi ndasigura mugabo ndavuga ati ncanza gutira telefone je nta telefone nagira. Ndagenda ntira telefone abene wacu mu Burundi baraba bose bamwe baraba mbesi wacu bari bameze neza kuko abene wacu bari bageze mu muji Ngozi bashatse abagabo kandi bameze neza mu muji Ngozi. N'abavyeyi barinda barapfa, abavyeyi bapfuye ndumva hari hamaze gushaka 2, abandi bamwe bari bakiri mu rugo. Ariko na wa mukuru wanje yari yarashatse hahandi twahora kera basi ibintu nk'ibyo. Ariko bimwe sindavyibuka. Rero nagiye gutira telefone. Niye telefone mwene wacu wa undi yanyemereye ko azompa wa muhererezi wacu. Ati rero nagira ndakubwire dose narayitanguye rungika rero wa mwana. Mwene wacu arambira ati ati sha uri serious kweri kutari kuramutesha ishure? Utagira umutesha ishure kumbura bitazoshoboka. Ndamubwira ntumva rero uko bimeze hari ababitanguye koko bigorana. Ati niyo mpamvu ja kwishure yigako usaba amabirete ziwe, hanyuma n'ibikoresho yahora yigana kwishure byose bimutekerere, hanyuma aze kuko niyagera mu nkambi nzoca ndamujana kwishure abandanye kwiga mu gihe tuzoba tukiko turakurikirana iyo dose. Mwene wacu bavyumva n'ingoga acafata wa mwana aramurungika. Mbere mutoyi wanje wa undi yahora aba mu nkambi niwe yamuzanye. Nubwo rero dose rero turayitangura koko. Hanyuma wa mwene wacu yarageze harasubira mu Burundi, umwe yari yamuzanye. Hanyuma wa mwana wo kwa mukeye banje nari narashizeko narabimubwiye ko namushize ku idoseye, abyishimiye cyane. Ariko abikojeje abavyeyi biwe, mama wiwe aratagati ararahira ati nta soni uragomba kujana nujya. Ati ba wibuka kujya ari mukasi. Umwana ati nari muka papa mama jewe ndeka tuze tujane na mama mudogo. Basi rero biba bibi. Hanyuma ntangura kwibaza ukuntu nzomukurako canke se ukuntu twozo bihenda tukajana. Nawe nyamwana ati mama mudogo je tuzojana ntuzo tisawa. Mugabo birakomeza biraba bibi. Muramwanje mwene wabo n'uwo mugabo akabana na mubyaranje arandondera arambwira ati buriya rero kwa naka ibintu ntibiriko biragenda neza. Ati mama w'umwana yanse ko adashobora kwemera ko umuhungu wiwe mujana. Ati rero kugira worosha ibintu ntibaze bahave bakwicira idose, genda umukureko. Ati mushobora kugira imbere bikaba bibi kumbre muri hasesere canke se bakabona ati ubu nini gisuma rikariba abana babandi. Tisawa ati ntangorane. Nyuma rero naragiye ndamukurako ndababwira ati je naherutse agiye mu Tanzania n'abandi bantu. Ati sinongeye kumubona candagenda naramukuyeko casigarana abantu 4, abana banje 2 na wa musaza wanje umwe yari yavuye mu Burundi. Hanyuma na wa undi wo kwa data wacu nawe bari 4 nabo urumva nubwo twari 8 ariko umwe wese afise dose yiwe uwundi yiwe, mugabo zose zigira hamwe bandondeye baba nawe bamurondeye. Muri make rero byarakomeje biragenda neza, dose irakomeza iragenda neza, turagenda za Kigoma gupima, mbese doseye iragenda neza. Sindinze kubivuga byose kuburebura uko byagenze, ariko dose nayitanguye ari mu ku 8, ari mu kwa 2, ariko mu kwindwi
canke se mu kwindwi nari mvuye mu nkambi ngiye kutegereza indege. Reka tubanze tugeze ngaha, umukama bahezagire cyane, ariko turacyabandanya.